Kolim yiŋnim maa ni ti niŋ shili, afanim maa ni bi niŋ shili ni ti naam maa. Saasa bɛ yiŋnim maa wula ka nir yɛn kani ka yi ŋme naŋgbankpeeni n-che o sɔŋ hal ka di yuŋ tuma ka ti tumdi maa? Zibilim, di yɛri lala. Kum maa mali nambɔɣu pam. Lala tuma ŋɔ maa ti tuma m-bala maa. Dinzuɣu zaŋmi suɣir o. Tinim kul yɛn tum li. Dinzuɣu ti ni mali li, zaŋmi suɣir o. Hey, sapana ma polo ki lɛbi yɔn ŋɔ. Kamina kpe. Eh, ban kpalim maa yimiya kpaŋa. Yimiya kpaŋa, tibili. Yoomiya, yoomiya. Tibili. Zibilim, kpɛmiya di eh, kum maa puuni. Lɛbigimiya, lɛbigimiya. Tabiya suŋ, tabiya suŋ. Gbamiya. Gbubi kɔɣili. Zaŋ kɔɣili. Tabimiya, tabimiya. Ban yo viɛnyɛla. O mali wheat. Zaŋmiya sɔŋ, zaŋmiya. Zaŋmiya, zaŋmiya. Zaŋmiya. Nyɛma ma ma ma. Da kuli gbaai sampana maa polo, afa zaŋ bahi. Chɛ ka o chaŋ tooni. Mali yo sɔŋ viɛnyɛla. Dakoli sampana maa polo maa mali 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 sampana maa polo. To ka ya mali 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 mu sampana maa polo. Zaŋya blocks maa na. Zaŋya block na. Zaŋ block na bee? Zaŋya block na. Lɛbigimiya yɔŋa. Zaŋ ti ti sampana maa polo. Sɔŋli wɔri. Shɛba dee. A gba zaŋ shɛli taɣi kpɛna maa. Pumpɔŋɔ yi yɛn yiɣisili mi zali, yiɣisimiya li zali. Yiɣisiya zali. Yiɣisim li zali, yiɣisim li zali wɔɣilim. Tibili, nyin dumna ka chɛ dakoli kɔŋko niŋda. Dakoli, kpɛ bulɔk maa mali li niŋ ka daa taŋkpaɣu maa niŋ bahi. Tandi maa ŋɔriya. Daa niŋ, to daa niŋ, daa taŋkpaɣu maa. Timiya, pumpɔŋɔ timiyo. Kuli maa bɛ ya? Kuli maa zaŋ dee. Zaŋ ya kuli na. Dakoli. Dakoli. Pima. Tum taŋkpaɣu maa ni. N-to yim na. Sɔŋmi o, sɔŋmi o. Kuli labiya. Toobili maa. Chibili siɣindi puuni ti noma. Baŋ ya niŋbu, baŋ ya niŋbu, baŋ ya toobu. Ya zanimiya la, zanimiya la. Kum sampana maa polo ka noma. Bahimiya taŋkpaɣu maa. Deemi o. ilaha illallah. Wambala. Eh? Wuna. Wuna ba. Ba. Nula, bole bole. Eh? Wula, wula ka ta fo nya ga. Zan da zan. Anu abu. Zan. Zan ka za. A saɣim n suhu pam. A saɣim n suhu pam. Tuma zuɣu ka n yɛra saha shɛli kam. Di bi tu ni a dooni dundɔŋ ŋɔ ni yuura. Di bi tu ni a dooni yuura. Eh? Ka n yɛra saha shɛli kam a ku wum. Di mini tulim beni maa zaaha yoli, a ku doya ka ti saha ti kpe ŋ-ŋɔ maa, a gba yiɣisirimi kpe. Tiŋgbani maa maaya, luɣili kam fɔhimi. Eh? Ka bɛ yɛra saha shɛli kam a ku wum. Ni ti ka n suhu saɣim shɛm. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisi kpe duu, yiɣisima. Yiɣisi kpe. Ba, man ku tooi kpe duu maa ni. A ku tooi niŋ bo? N ku tooi kpe duu maa ni. Ni wula boli niŋ? Ba. O kpɛla duu maa ni. N ni shɛm maa, di malila mani. Yiɣisima, a ku tooi doli n kpe a duu maa, garima, gari kpe duu maa, garima. Yiɣisima, yiɣisi gari kpe. Kpabi maa nɛma, kpabi binyɛra maa. N chɛ ka n suhu saɣim saɣim di shɛli ŋɔ di viɛla. Eh? O gari gba ka kpi. Saha shɛli kam bi yɛla yɛla saha shɛli kam a ku chɛ ka n suhu saɣim saɣim di shɛli. Shiri ku nya ni chaŋ ka n naba puɣi shɛm, biɛɣu kam ku be n-ŋɔna. Ka paai n suhuri o nyɛ li. N shiri ku nya ma kpalan tuɣili shɛŋa ku paŋ bɛ sani maa hali ni zuɣu ka o gba zaŋ li bɔma ka n chaŋ hali shiri ku nya m boli mi n-nyɛ kpalan tuɣili ni kɔbisi ni. Ti mi ni ka shɛli n-nyɛ pahi n suhuri zaawuni polo din paagi yaa pahi n suhuri. A zuŋɔ a ku tooi zaŋ nintaŋ ka o fa ma. Biɛɣu kam daa ka n yɛri ma ni zaŋ o zaŋ o o Yi daŋ ŋɔ zaa laaki bee yi ku chaŋ bo tuma shee chaŋmi paŋdi niriba laɣiri ka bɛ ti bɔŋɔ ka a yi niŋ bɔŋɔ ka a yi ŋmɛm ma ŋmɛm ma a naan baŋ binshɛɣu din nyɛ a zuŋɔ a ni daŋ shee ŋɔ gba a bi chaŋ yɛri a dabɔri ka o tiri a lala laɣiri maa ni yɛri ka a miri taani ya a ni di yɛn ti kɔha maa a naan ku nyɛ laɣiri maa ti ma di bɔhim ma gba a shiri daŋ bɛ ŋɔ gba ŋɔ yɛn saaga bɔŋɔ ka a yi niŋ A ku tooi niŋ ma binshɛɣu. A ku tooi niŋ ma binshɛɣu. Garigi maa. Amaa maa a yi ni zaawuni a yi ni zaawuni o ʒiya ka zaawuni o kani ka a bi zaŋ laɣiri maa tuma ka a nya o nina ni sabigi zaya shɛm chɛmsi a nyuma a ku chaŋ ti bo tuma shee a chaŋ paŋdi a laɣiri tiri a biɛli. Yi ti be shɛm o lahi yi be ti zaŋ laɣiri maa na ka a zaŋ o ma ni ka a ka laɣiri maa ka di mini bɛ chɛ o maa a kuli ni dim yaa nya nyam shii jɛma bɛ ku chaŋ bo tuma shee bɛ chani paŋdi bɛ laɣiri daŋ tuŋ tuŋ zaa man ku saɣi be daŋ ŋɔ ni shii bɛ paya o ninbihi ni sabigi ninbihi sabigi. Di niŋmi ka kum ku tiŋ ni yaa. Ka a nya tiŋ maa ni zamaatu tiŋ maa ni ka zaŋ bɔs. Nyama ka n ku ʒiya ka bɛ mali kum maa shili hali nti naagi ka zaŋ o yina n-ti puhi jiŋli ka a nya zamaatu maa. Dabiɛm na gbaagi ka bɛ puhi jiŋli ŋɔ naagi ka deei o kulisira. N-chaŋ o chani ni bɛ ti sɔɣi. Ni bɛ ti sɔɣi ka bɛ kuli doli ba. Niriba maa ni daa galisi shɛm maa, a ku tooi chaŋ a yuli. Ninvuɣ maŋli ban chɛ ka niriba maa galisi shɛm maa. Ti daa ku puɣisimi chaŋ hal ni gbala maa ni ka bɛ ti simsi o gballi ni ka ŋmaligi. Niriba maa ni galisi shɛm maa ka di niŋ ma n lahiʒiba ka n ʒiya yuundi gballi maa ka ti kurigiri di toli. Ka gbali maa kurigiri di toli. Ka ti kurigira ka n ku ʒiya yuundi li ka bɛ ni sɔɣi sɔŋ a ka o ti puhi yina gbali maa ni. Ŋun kpi ka bɛ zaŋ o chaŋ ti sɔɣi maa, ka gballi maa kurigi di toli, ka o puhi yina, ka o yina gballi maa ni. Ka o yina gballi ka n ku ʒiya yuma ka o ku chaŋ maa hal nti zani n zuɣu. A sani? N sani. O ku zanimi n-yaag o nuu o ku yaag o nuu babu maa. Hai! Ka n yirigi ka n nyɛ zani. So zahali ka a zahim maa. Naawuni ni bɔha. A ku niŋ a barika. Ka ni zan zan ma Naawuni nara. Kai. A bi mali. A bi mali. So bozu ka a yɛn pilli ka bi yɛra o n gbihimi n zahim zahim ka so kpi ka bi zaŋ o chaŋ ti sɔɣi. Ka pa din ka n yɛla maa. Ka a ni pilli shɛm maa. Ma di ŋmanila yɛlimaŋli. Ma n suhu ka a saɣim maa. To fara zahinli m-bala. A mi nya a ni zahim zahim shɛli maa. A ni yɛn zahim li zahim li ka jɛŋgbuna karita n-ku kara hali ka a ti nya tia n-guui duli ka mi la a tiligim maa. A ti yɛn ŋmaligi lihina ka wahu zaya ŋɔ n-ʒi n-gula. Ka a ŋmaligi lihi tiŋgbani ni ka jɛŋgbun shɛba ban di karita maa ka bɛ za n-gula. Ka a nya kom ni doya ha. Ka di zaa naai yiɣi ti lu kom maa ni, ka nyɛbigu yi o naŋgban gula. Fara zahima m-bala. A nya man ni yɛn yɛl a shɛm yaa? A ti wum tim Dagbamba. A ti lahi wum wundaba faabu Dagbamba. Wakati m mali gɔɣira ka bɛ be yiŋɔ kamani Naa Tiinima, Naa Garibanima, Nana Agbazonima ka fara kuriti. Bayan ban bɔŋɔ maa nya ka ti mali afa kuɣa yiŋɔ ka fara kuriti. To a ni yiɣisi zani ka ti bo laɣiri, nyin yiɣisima ka pali lala zahim biɛri maa ni yɛla maa, a na n-zahim li. Ai, yaar ka a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ma a ni yɛn ti chaŋ ti paai ninvuɣ ma Naawuni taali ni ka ti yɛn kpɛbu. Naawuni, ya ka Naawuni maa be ka fara zabiri ti maa? Lin ka ka shɛli din diri ti yiŋɔ. Ah, m pa chɛ o na lim ni kaman ka ti sahi nabɔŋ a, ti sahi yi paagi o n-zaŋ ti din ti ti. Ka daa Naawuni ʒimi lihiri ti ni ti di yiŋɔ viini maa bee dunia yili vii zaa ha, ka o ti naan zaŋ o lala coin maa na nti flashiri ti nini. Yima, di mi ku so ni ti chaŋ ti kpe bɔɣili bee n-chaŋ ti kpe afa ni o sɔŋ ti ka ti nya laɣiri. Naawuni yi bi ti a, so ku baŋ ŋun niŋ ka wula, a ku nya laɣiri maa. Ka daa fara n-simsi ti. Naawuni dini maa na bi niŋ ready. Lala dina maa mi niŋ ready. Di zuɣu man ku tooi ʒiya guli ni ti a takahi maa diri ma saka. Lin takahi shɛŋa ti ni dira, lin takahi shɛŋa a ni To a dira. fom ka ŋun gba ni yɛn yɛli a shɛm maa. Din ka a yɛn yɛli. Ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, nyama chɛ a ti laɣim ti suŋ poya. N napɔŋ chaŋ Ankara. Ti taba maa ni chaŋ ti kɔhiri kuriti maa, ti gba n gili gahim kuriti maa na ti kɔhi m-pa shɛli Naawuni ni yu ti ti nya laɣiri. Man yaɣiri ka n yaa yaɣi kuriti kɔhiri. A doo a ni kpalim fara maa ni. N ku yiɣisina. N-ti mali ha nti paai ka ni ʒiya shɛm ŋɔ ka di nyɛ kurikura loorinima kurikura kamani yɛn dari kɔhira. N ku niŋ lala bini. Naanzuo, a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa di bi niŋ. Hali Tongo n kuli mi ni yɛn chaŋ shɛli man chaŋ Tongo. Wula? A zahali maa viɛli pam, di tiɛla mani maa. An ku yɛri yɛtɔɣa shɛli maa di noo ka di kamaya gba zaa zaŋ ma zani yɛli ma wuntaŋ ŋɔ la. Di bi niŋ. Naa niŋ abarika niŋ kamaya. Niŋ abarika niŋ man Naawuni taali kpɛbu ni ka A ku niŋ vɔri ma. Man ŋun ʒiya ŋɔ man ku niŋ man wuni man ku niŋ. To a ni paɣi ti loori ni. Yi paɣa loori ka di nyɛla n goligu ni ka n tima bi so ni chaŋ ti kpe buɣili nyɛ laɣiri. A yi kpe buɣili maa ka biɛɣu sa neei ka yɛl shɛli paagi a a ku baŋ. Yɛli Ɛɛn, di saha mi di liɣiri maa. Mi nyɛ liɣiri maa di. Ka a nyɛ laɣiri ka ti N ku shunguli Naawuni ni takara dima na ka o ti zaŋ liɣiri maa ti flashiri n ninni. Yaɣiri ka. Naawuni dini maa bi niŋ faasi. Noli maa niŋ faasi. Lihi maa yɛltɔɣa maa. Man ku yuli binshɛɣu zuɣu. Labi lihi lihi zuɣu di di ʒiya nti chaŋ kali maa ka ti chaŋ ka chɛ mini pila shɛm. Ankara Ankara. Man ku chaŋ Ankara. Ankara ban beni maa n gba kunimina. Vanda po po Naawuni ni bɛ ku lahi bɛ ku daala bini maa hali ka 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 n ti ku chɛ ba baɣali biɛla ŋɔ. O ponimina man ku chaŋ ni. Din yɛn pahi la suɣuri Ni daa paŋ zama tuhili ni kɔbisi ni shɛli taai maa m bi tooi lan gɔri yiŋa bia ŋɔ ka n ku dira ka n di yɛn sɔhi di pa shɛli di yɛn nyaŋami yɔbu maa di zuɣu a yi di nya pirigili n gba naan kpaŋ m maŋ nya pirigili pahi di zuɣu n zaŋ yo lala samli maa ka ti zuɣu zani ka chɛ yɛltɔɣa shɛŋa beni ka n deeri li ka a mi ma ka n naan ku deei li. Di zuɣu din ku beni ka n yɛn yɛla m-bala, kpaŋm a maŋa ka a nyɛli tima ka n chaŋ ti yoli ka chɛ sɔhi maa. A sa ku ŋmaligimi yi ka o tuzo maa yaa bala na. Fini sa kani ka o bi yihi ma pirinla lala tuhili ni kɔbisi nu maa zuɣu. Di zuɣu man takahi nyɛla ti yo laa samli maa ka ti zuɣu zani. Samira. M biɛli. Saha kam yɛra a lan nyɛ tuhili ni kɔbisinu ka kpalim li kɔbisinu ni kɔbisinu ni kɔbisinu dibaata ka dini maa ka di nyɛ tuhili ni kɔbisinu ka din ka laa ka a dina ti zaŋ ti ma. O ni bɔhira maa a lan nyɛli a lan nyɛ ka laɣ shɛli nyɛli ka o bɔhira maa o ni bɔhira o ni bɔhira lala liɣiri maa yɛtɔɣa di tu a yi ka a yi paŋ so liɣiri ka a ka ka di lan ka a ti bɔhira zaŋmi n liɣiri ti ma a ka a yuri n ka a ka wula ka a ti yɛn zumna ti tooi bee wula ka a ka hankali sometimes a ka hankali di tu daa mali hankali kamani yaa a ni daa paŋ a yi kpɛriŋ a liɣiri maa ti tima maa o ti bɔhira ka a ka a yuri yaa n bɛ maa ni ka o ti nyɛ liɣiri ni dina ti zaŋ ti a ka zali maa kpi bɛ o bɔhira ka a ŋmari o ʒili nyini maŋmaŋ ka di yɛn nam ka chɛ a ka n mi gbana ka to pumpɔŋɔ a lee yɛri ni kaman ti fuɣimi ti mɔpiliti ŋɔ kɔhili n-lee kɔhira ti zaŋ yoli a liɣiri ŋɔ bee wula ka a bɔri ti ka pa biɛhigu zuɣu bee? A lan di nyɛ kpalim tuhili ni kɔbisu ka bɛ ka a ti bɔhira lala liɣiri yɛla. N doli n tɛha ka alaafee bo? Ŋɔ ka m alaafee yɛltɔɣa kani, n yuli ka alaafee naan ku do duu. A ka alaafee. Binshɛɣu bi zabira ka bɛ turi booni ti laan shɛba yuya ŋɔ maa. Amaa bɛ kpiya. Ka bɛ kpi maa. Ka so yi tu a ba ka a ba kpi, din ka a yɛn niŋ? Ma o kpimi maa ka bɛ tu o bɛ yi tu ninsal ni bɛn kpiŋ ka o kpi, mari naam maa bɛn kpiŋ kpiya zaa m-bala. Naawuni ni bɔha n-ti ti laamba maa. Mani. Ka nyini ku yɛli yɛtɔɣa shɛli maa, hankali yɛtɔɣa ka a yɛri maa. Di tu ni a yɛri lala. A biɛli n-nyɛ ma. Mani n Ka a nyɛ m biɛli. Mani n ku kpɛma, mani mani n kpɛma. Di bi tibila a tuuma. A gba ku yuundimi. Chima! Bila n kani, amaa mi ni turi n kani ka bi turi tali ni wula. Ka yɛn yɛla ŋɔ ka a ku zaŋ hankali di fiila ka diri. Wula ka bi yɛli? Bin ka wula ka bi yɛli? N dali bi di ku turi m mina di naan ku zabiri ma. Ni lala shee nyɛ tam maa ni ka ti laamba daa be ba kpila fara ni ka ti gba yiɣisina m-be fara maa ni n dali ka di takahi diri n-nya. To a yi nya takahi dira, man pali takahi dirili. Man ni bɔri ni n yɛla shɛm, dim a takahi yi ŋɔ tiŋgbani ni di zaŋdi li tabiliri ma na. A zaŋdi takahi maa tabiliri ma m-beni di chɛ ka n yɛli ka tirita ka di ŋmani n tura ni. To amaa m beni Sɛrigu Sɛrigu. Mali ni mali ni yɛn kpɛhi a luɣu shɛli pirin la a leela m ba n leegi m ma to amaa n ti laamba maa bɛ daa pa takahi diriba ka nyini ŋɔ a ni nya takahi diri so ŋɔ maa a ʒini a tana m-bala. Man ka tura. Sheji mani bi bi turi mani bi bi turi ba to yɛlim ba ni n bilen yoli liɣiri maa zuɣu n bilen yoli biɛɣu bia bɔhi ban tam ma yiŋɔ nayili mani n fɔɣa nina n fɔɣa a ba naanzuu ka n pahi la naanzuwa niŋ na ni na zom a nina fami bi kpiŋɔ mani mani tum shɛm maa n lihiri lihiri wuya ya mani sama n bilen yoli zuɣu n bilen bia bɔhi ban tam ma ya nayili chɛchɔ chɛma a nyɛ ti zo paɣa ka bi zabiri zuɣu ti pa a paŋa a yi gbana lɔri ka a paŋa ti tima ka n na bi tooi nyɛri yɔrili ka tali n ku nyɛli a yɛba ka yɛn ka wula nyɛli sheji ka a piri zuɣu ti yaa a bɛ kpi ka bi tooni bin kpi ŋɔ kpi ma o di bi kpi o di bi o di pa bi kpi ŋɔ a kpi ka bi yɛla ti ni ka ni ti ka ti ni wɔ chɔ lihi yɛba naanzu ka n yɛrɛ maa naanzu ninsal bi baari yoli Dagbaŋ mani i lihiri ma shɛŋa ninsal mi bɛ niŋ shɛli kum ma wa kandi n zaŋ o kpɛ kandi N ku za kpɛma yaa di zaashee n ku bɔŋɔ maa domin ti yaa ku kpɛ yiŋ dundɔŋ ni amaa yɛn tiriti mi pam ti mi ni bɛ yiŋɔ maa ti ni nyɛ yiŋɔ bia kpɛma maa bɛ pala ka simpa na mi zaŋ yiŋɔ ka a kari ni bɛ ka n kara man bi lan zɔri binshɛɣu m po naa yurili zuɣu man tooi cheegi n liiga Walla A yuri shɛli a ni zaŋ wuhi ma ka man bi nya kaman ŋun ni tooi lan zaŋ lala yurilim wuhi ma. A wuhi ma yurili pam amaa m ma di ŋmanila m ma je m mini a biɛhigu maa. A gba kpahimli boo? A nya boo? Kara a ma ni bi bɔra a gba bi lan bɔri boo? A wumliya yi ma m-bɔra pam n suhu gbaagi pam. Abba, ka lahi m-bala. Ba yɛn teei sam shɛli o ni di kaya ni a lu ka a kɔŋ li gba m-bɔŋɔ. A kɔŋ ka o zuɣu m-mali O yɛn ni o bi bɔra ka lan bɔri maa. Yiŋɔ di pa n-nyɛ naɣilim maŋa ka o lee bi bɔra man ka o yɛn bɔri mi. Man mi ŋuna din kuhiya. Nir yi zaɣisi a ni bɔŋɔ ka ka a ti kpe n yɛli maa, ma o niŋ o maŋa. Ka wula ka man yɛn zaɣisi so ka lan dol o zuɣu? Ka daa di zuɣu samli maa zuɣu ka o niŋ lala maa? Iin, samli maa zuɣu. Antire. Puhila maŋa. Antire. Puhi ya yi maŋa. Wunna. A ni kuli lihi ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, n bia maa ko n-nyɛ paɣisaribila. Aai. O ko n-nyɛ bipuɣimbila be ya ŋɔ. Aai. Ka wula ka a tibili kpɛm shɛm maa bee wula ka yi tiba kpɛm shɛm maa? Yi pumpɔŋɔ bihi bi lan tiri ninkura jilima. Wula ka n yɛli ni a yim bia maa yɛla? A yi bɔri niri bini ka o yɛli ni o je, taali n-nyɛ li. Pumpɔŋɔ wula n-lee nyɛ yi yɛli muɣisirili ka yi yɛli ni yi ku yi o yɛla maa? Yɛlim ma. N ku bɔra. Daliri dini yɛn chɛ ka m bɔra? N ku be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ yi bukaata ni nyɛ shɛli dini n-nyɛ dini? Ku wuhi ya ma. Yi na mi n-ku chaŋ so puuni nti gbani asibaasi n-ku ku hal ka yuŋ ti zibi. Wuhi ya ma. N kɔrila m ba. A ni kɔri a ba, bɔ so ka a ku ku a ba? Nyin yi bi ku a ba, shee je n-nya, dama a ba ka nina, bɔ so ka a ku ku o? A ba ŋun kuli nyɛla nyini. A yi bi lan ku a ba, bee nyin a ku ka ya ŋɔ zaa bukaata ka ti lan ka a ba bukaata, din ŋɔ a di kpi di di so. N yɛla mi a yɛn bi bɔri a mini o. N ni bi bɔri a mini o maa bi yila shɛli pahila yɛtɔɣ shɛli ni ku yɛli ma, a ba nyɛla nintarim bee o? Ka di o nyɛ nintarim maa, n ku zaŋmi m bia ti a ka a zaŋ o kuli ka o ti dɔɣiri zoombihi ka n niŋ ba wula? M ba nyɛ nintarim maa, man bi zo. A ba mi nyɛ nintarim maa, a gba ti yɛn paai ka o deei o ni kurigi paai shɛm maa, a gba yɛn niŋ a nintarim. Ma. Ihi. Ŋun nam o yabili o daa pa nintarim ka o ba ti nyɛ nintarim maa. Di zuɣu o ni pa nintarim ŋɔ maa, o dɔɣi bihi ka nintarim yɛn nyɛ. N tɔ mi je. Ma ka di nyɛla wula? Fiɛŋ. To laa zuɣu. Fiɛŋ n-nyɛli yaɣiri ka. A nya n be yiŋ n-tumdi a jɛrigu n-jɛrigu, a na mi nya ka n kpe a yɛla ni? A na mi nya ka n kpe a yɛla ni? To a yi tilindi ma, m mini ya ti ku yɛn pirigimi zaŋ li ka n zaŋ n chinchini ŋɔ n-lo n shee ni, ka ti zaŋ kpe n-kuli bu tab hali n-kɔŋ ŋun goori ti. Naawuni suhu ka n yɛri ya maa, nyin wunna. M ma mari ŋɔ di naan chaŋ nayili. Di ni yɛn chaŋ nayili. Bɛ jɔŋ ni wum ni ti mini a vaya ŋɔ, mali yɛtɔɣa karim. Man yɛn bun ya mi. N ku yɛn bun ya mi zaa ka tom yihi ya m bia ni. To laa zuɣu. N wunna m bi bɔri a mini bia maa. A ni ku nya takahi dirifu zunzum ŋɔ ba. O ni yɛra yɛtɔɣa shɛli ka n wum ka garigi maa, laasamli maa lan nyɛli. To laasamli maa yɔbu ni nyaŋ a maa. Dina n-wuhi ni n zaŋ m bia maa ti a ka a zaŋ o kuli a yiŋa, Naawuni zuɣu kum ni ku o, kum ni kɔnyuri din ku bia maa. Ma, din tooi niŋ ka o kuna ka biɛhigu maa ti taai. A ŋmari ʒiri pam. Yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Nyini, chaɣ m-bɔhi binshɛɣu. Chaɣ m-bɔhi binshɛɣu ka a zo Naawuni n-zo a ba nintari ŋɔ zuɣu n-yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. A mini bia ŋɔ ni beni. O na mi zaŋ o maŋ ti a bee o na ʒini zaŋ o maŋ ti a? Eh? Ma laa bini bi niŋdi ka yirina ti yɛra. Eh, n deya. A mini o ni beni. O mi a paɣa tali. Eh? O mi a paɣa tali bee o bi mi? A bi yɛli ma Naawuni zuɣu ni ka daŋ a mi ma. A bi yɛli ma di Naawuni zuɣu, eh? A bi yɛli ma di Naawuni zuɣu a ni bɔri shɛli maa di kɔŋ ma. O mi a paɣa tali bee o bi mi? Eh? Ka yi ka n bɔhiri maa? A mi so bɛ a ni O mi a paɣa tali bee o bi mi? O mi a paɣa tali bee o bi mi? Ka yi ka n bɔhiri maa? Eh? O niŋ bo? Ma, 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 ma. Somiya, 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 somiya. Sheejanim ŋɔ la ilaha illa wa n deya kuma. Kara ni ku chani ka ku chɔra ka ku chɔra yoli yoli. Kara zaŋla a maŋ to ka o zaŋ a n dɔni ka samli maa yɔbu ka di tom nyɛ ŋɔ. Wai a nya a ni guuguuri shɛli ŋɔ, a yi kpɛna dundɔŋ zuɣu ni wahi ka a baŋ ni mani n-dana a puli chira awɔi n-dɔɣi. Nyin wun naa mi mini a yi kpɛrila ŋɔ n-ti lan nya ya naɣisi ni bɛ sam dindi kpaai chaŋ ya yi shiri ka bɔhi ma bɛ ni kpima takahi diribu. Zɔri. Kamna. Chɛ ka nya. Zɔri, a ba na beni? A ba na beni? Yaba. A yi kuli, nyin boli o ti ma. Yaba, Di nyɛ shɛlikam n yɛli ma ka chɛ m ba nyɛla nintaro. Zɔri, ka yɛla zaa ka ti pɔɣu wumda. A gumiya? Ka yɛla zaa ka ti pɔɣu wumda. Yaa kuli, nyin boli a ba ti ma. Wumya. Kamar, yaɣa na ti nyɛ binshɛɣu. Yiɣisim na ti nyɛ binshɛɣu. Ai, a yi za salima? Ah, bɛ yɛri ni salima salima maa, mana, man yaɣiri ka zuŋɔ n-kpɛhi salima ni. Yiɣisim na ti nyɛ. Salima. Juɣu gala n bala. Man daa pun yɛla. Mira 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 mira. N nyɛvuli tabili mi. N waya man yɛla saha shɛli kam ka yi mali vuriti man ni ku yɛn ku kpini fara maa man ku kpini fara Naawuni gafara Dagbaŋ mi ni ŋun biɛri ŋuhira di zuɣu n daa pun kpuɣi napɔŋ man taai di zaaha tibili n paagi afa sani ka o ti wuhi ma bin bɔra ni yɛn niŋ shɛm a ti nyɛ liɣiri ka lee yɛli ma yaa ni din kpɛm di puuni nyɛla juɣu gala Naawuni gafara zuŋɔ juɣu gala maa ka n kpɛhi Ma nyɛla liɣiri maa ma mini fara chɛbisila taba laabira n lee dila wahala di zuɣu domi piɛ goribi ka n daa talim ka bi ti kana ti yɛma ni bi nyɛ yuri saŋ yoɣu ŋɔ ni ka ti chaŋ ti ni chaŋ chuɣu maa pun goɣi jubihi ka ti paai amaa di wahala ka ŋmaligi kuna Dagbaŋ mi yɛn ni ŋun biɛri ŋuhiri maa ka n ŋmɛ kuŋ ti yeji polo ŋɔ nima yejinim maa n nyɛ juɣu ŋɔ ni o gala ka kana yɛli ma Ŋun biɛri ni ŋurila zuɣu yaa ka n chaŋ. M pun zola dabiɛm yɛn ku dali daani ka bɛ gabi kɔhi binshɛɣu dali ti ma ka n mi ni ju gala ka kpuɣi napɔŋ chaŋ yeji maa. Chaŋ yeji! N chaŋ ti paai ka n ku ŋub o nyam ka paagi n zuɣu gala to din mali. Di zuɣu Naawuni gaafara ma nyɛla liɣiri maa. Yi nyu koko n yiŋa. Yi nyu koko n yiŋa. Wula. Ʒim. Wula. Bɔyi na ka ʒim yira. Wula. Jama no je kangu. Nzoma mini o tizoma n-chibi n zuɣu. Ni bɔ zuɣu? M biɛli n-daa chɛ ka m paɣ tuhili ni kɔbisi nu tɔ, ka ti bi tooi nyari di yɔri maa ni ti yɛn fa ba, ka ya ti na bi nya li, ka bɛ kpuɣi bɔɣati shɛli n zuɣu. A nya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa noo? Tuhili ni kɔbisi nu. A lan nyɛ kpamba tu. A nya ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa boo? Ŋɔ maa zaa fara tuma m-bala. Ʒi shɛli din yi maa, bɛ ni voori ʒim daani kɔhiri la. Bɛ o di yɛn kɔhi ʒim maa daani, a lan di yɛn nyɛli. Ʒi shɛli din ku yi ŋɔ maa kɔŋko bɛ di yɛn kɔhili daani a lan di yɛn Yisima yisima yisika ti chama. Ma bari chiba zu to yisika chama. A ko a ti a ti Ba bile ma ta kala. To so yen chiyo. Ka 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 ti ko ya ta shi ma. Ti ku to yin chama. Ni chi. A ku yin chama. Ni chi ne na zo. Niriba maa ŋun tooi mali bindira shinkaafa maa yomi. No. No alaafee. O yɛn bɛ niŋ ka niŋ pɔhim. N ka saha ka daa kpaŋ niŋ. Na n daa gu sani maa tooi ma. N suhu daa maaya pam. N zuɣu kula niŋ ka niŋ pɔhim. N bɛ ŋubi ni ŋuna. O beni. Dini n-ku bɔŋɔ. N-beni. Kpɛma. Kpɛma. N zali kpahimbo ko o be duu maa ni. Kpahim. O be duu maa ni a ni kpahim. Azo kan da. Yeah, come na. Na. Alaafee. Kamina ni ti suhi ka zaŋ paɣa maa tuma ka bɛ N nyɛvuli m-bala. Yi ku nya o ni ku tooi ʒi. Saha shɛli kam ka n yi ʒiya, o tɛha bela n zuɣu. Zuŋɔ dabisi ŋɔ ni ata m-bala. M mi daa pun po so mi na hal ka o ti kana kpe ŋɔ. N ni bi nya o maa zuɣu n-chɛ ka n kar o naba ni kpe ŋɔ nti shiri nya o maa. Zudim suɣulo ni yɛn suhi a mi. N zo n-suhir a dim suɣulo, ka n zo a Duuma na Naawuni, ka zaŋ li ti ma ka m min o kuli. A kamina ni a ti suhi ma, ka n chɛ a paɣ maa ti a Naawuni zuɣu. Ka pa n lala yi bi nya o, m bi kandi maŋ pahili ninsalinim ni. Amiya. Ndeya. Ana mi nyɛ ma. Aba, masani o muno o muno n paɣa n ku bala. Ka a paɣa nyɛ ma, ana mi nyɛ ma. Ndeya, a tama ni zaŋ yuli shɛli zaŋ ti a. A na ʒini ni ya. Ndeya, to ka o ni boli a yuli ŋɔ, a na ʒini ni o. Ŋun lee wuhi ni a yuli n-deei. Masa, nima o paɣa m-bala. Yiɣisi ka ti kuli. Ai wula, yaɣa nima. Man, ana mi n-nyɛ ma. N jɛvuri, wula. Ti niŋdi la chɛla a sa di so ka. Ʒiri ka o ŋa, man na ʒini n-nyɛ o. Masa, Naawuni zuɣu m paɣa m-bala. Din ŋma ʒiri pama wula yaɣa yili n jɛvuli. Eh eh Tansolo, a ni nyɛ binshɛɣu m-beni ha. Ya ya ka a yina? M mini o ku yi tiŋ yiŋ na. M mini o ku be luɣ yiŋga. Maa ni bi nya maa ni ka a yina bee? M ku be tiŋ yiŋga. To, kulima n yi zaŋ o kulisi na, m mini a ni nya taba. Masa ka a di chɛ ka n ʒi o mala. N ku nyɛ o, man ya, yi bi nyɛ o ku tooi ʒini ku kpaŋ so kaman n di ʒi o mali. A ni bi nyɛ o a ku tooi ʒini ka a bi nyɛ o daba tama a beni bee a bi beni? Ma din lee saɣim so ka n kuri o naba ni hali kpe ŋɔ maa. N nyɛla yaa kuli maa, yɛn yi zaŋ o kulisi na, m mini a ni nya taba. La. N deya, ka ti chaŋ. Kula. Kuli maa, kuli maa. N nyɛla yaa kuli maa, ni zaŋ o kulisi na ni bɔhi a shee. Yaa kuli mi yee. Ay nyama. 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 Di yɛra maa a bi yi bihi ni ʒi afa ŋɔ ni o. Oo. Yima! Nyama. Ndiyo. Ndiyo. Ka m bi mi ka o boli a yuli ŋɔ maa? Wula? Di niŋla n gba lahiʒibisi n ŋɔ bɔhim ka bɛ wuhi ma ka chɛ ma man na ʒi.